Paminawa ninyo kining akong balak. Baktas bisan kutas, sa dalan nga sige rag tungas. Lawas kapoy, tuhod na muypoy, wala nay umoy. Mupahulay, pero mulahutay. Kay buot namong sakon ang tumoyng bahin, dinhis alingatong. Maligid man sa bakilid ug mabalintong. Walay kaso sa ubos ra puphoon. Padayon sa pagbaktas, buntugon ang kakutas. Tulo ka bungtod among gitungas. Ginhawa nag-abot sa kakutas. Bisan pa man sa kahadlok sa banakon. Basin kami paakon among giulipon. Apan sa tinudanay, wala kami nagmahay. Pag-abot sa tumoy, nawala among kakapoy. Kay huyuhoy sa hangin, nagpanaghoy. Hutuhot sa hangin sa panit, mituhot. Ang kaanindot sa talanaon, among gibalot. Gitisok sa panumduman, nga walay katagbawan.